Malawi Today. The DC chatulukiranso chimwana chopanda mantha chimene chimangoyima pa chilungamo ndipo ine ndimangoswa kuswa kung'alula ndipo sindimaona kuti kaya uku ndi ku ame kaya uku ndi ku polisi kaya uku ndi ku state house nangati kuli chosakomera ziko cholakwika m'malamulo. Ine ndimangowanda basi, ine ndimangosesa basi, ndimangong'alula ndipo ndidzapitiriza kung'alula, kumangidwa. Ndipo ngati alipo ena monga mmene zikumvekera kuti atikhala ndikufunika ndi ame, ndiye abweretu adzanditengetu. Chifukwa ku Malawi kuno kuli ufulu olankhula, sizoopsezana mu dziko la democracy. Izi zoopsezana zinali zakalikoli kwambiri. Koma pano ana ifeyo tinasukusula sopano, tinadziwa kunena kuti aliyense ali ndi ufulu wace olankhula, bola osamuphera winayo ufulu wace. Choncho ine ndikaona cholakwika mu democracy ndimachilankhula, ndipo pokhapo sindimaphetira. Ndipo ngati ena akonzeka kuzanditenga ndiye abweretu adzanditenge kwathutu. Olonso muna musaononge taxpayers money, mukoza kungoyimba pa nambala 092 365 ndikubwerezereni somwina muzavutika kwambiri kuyenda m'magalimoto anu ame kusakasaka boni kalindo. Kwa ineyo ndikuchitenga ngati ndi ona imene yoyo kuti afuta ntakwera magalimoto a polisi pano pandilemekezedwe ndi ame sopano 092 365 035. Munthu ukamayima pa chilungamo sumaopa iyayi, umangonena. Ndipo zimene ine ndimanenazo nzothandizanso ame omwewo, nzothandiza apolisiwo, ndiye palibe kunyumwisidwa iyayi, palibepo zoopa. Ine ndimangoyima pa chilungamo. Lero ndili ndi nkhani zikulu zochokera ku Kamuzu Central Hospital, Ministry of Health imeneyo, komanso minister wake Khumbize Chiponda adziwe zimenezi. Komanso ku Ministry of Education makamaka ku Blantyre Urban kumene kwachuluka umbanda maziphunzitsi kuberedwa makobiri ndipo ndizomvetsa chisoni kwambiri. Koma mwina ndisanapite ku nkhani zimenezi zikulu quickly ndikufuna ndichite tako nkhani zomvetsa chisoni ziwiri, komanso pa nkhani zimenezi ziwiri zomvetsa chisoni ndithamangenso mwa msanga ndiuze mtundu wa Malawi kunena kuti kunama si bwino. Mulungu amadana nazo munthu ukamanama, umayenera uziyima pa chilungamo. Ndafuna ndinene pano a Malawi kapena ndichite disown video ina imene ikuyenda muno mu dziko la Malawi komanso maiko akunja imene ikuonesa anthu 20 olemera kwambiri, ma celebrities nyumba zawo. Ndipo ine ngati DC Boni Kalindo, ine nyumba yanga ili pa nambala 15. Ndafuna ndinene a Malawi kunena kuti zimene zija ndizonama, ine ndilibe nyumba kumulanje. Ndipo nyumba zija mukazionesesa bwinobwino, sindikufuna kulankhula za anthu ena 19 yo, koma ndikulankhula za ine. Nyumba zija mukaziona amene wazitenga nyumbazo akuzionesa uja wazitenga pa internet, ndi nyumba za ku America, nyumba za ku Argentina, ku Brazil, ku UK, ndikuzichita paste pamene pajapo ndikumanama kuti ndi ma celebrities aku Malawi. Ngati ena ozikuwasangalasa ziyasangalase, tinkhani yabwino inde kuti mwina anthu akhoza kuona kuti a Boni Kalindo anamanga nyumba ati pansi pa phiri la mulanje. Ine ndilibe nyumba kumulanje, ndipo ndilemekeze amene andipasa nyumbayo pa pepala, koma zenizeni mukuziwe a Malawi kunena kuti ineyo ndilibe nyumba. Ndipo si bwino kuti mundiphese mundidanise ndi anthu, chifukwa ena ayamba kale kumanena kuti amene uja amapanga mademo, amalankhula izi ndi izi ndekuti amafuna azipasidwa ndalama, ndiye ndalamazo ndizo amangira nyumba. Sindikudziwa kunena kuti munthu amene amapanga zimenezi akufuna apindule chani kusankha anthu 20 Malawi muno.
enawo atikandi aku radio, ena ndi oyimba, ena ndi mapresident akale, ena mabusinessmen, koma kunena chilungamo abale anga inuso amalawi amene mwaona nyumba zija ku Malawi kuno kulibe. Ndiye ndisalankhulire enawo koma ndilankhule za ine kunena kuti ine ndilibe nyumba yanga imene ijayo kumulanje. Izizi ndiye ndikufuna kuti muziwe. Nkhani ziwiri za msanga zomvesa chisoni. Ndikufuna ndiyambe ndi nkhani ya amayi Martha Macheso akwa Nyambi kumachinga, amene mayi yawo Apolini Macheso anamwalira 1995 akugwira ntchito pa Nyambi Health Center. Nthawi imene amamwalira mayi yawo Apolini Macheso amayi Martha iwo ali ndi zaka 10. Ndipo tikuzafika siku la lero mayi ndi nchembereso pano chifukwa kwapita zaka 30. Koma amayi yawo chimwalirire ni kuzafika lero graduate yawo defi graduate sinatuluke sanapasidwe. Ndipo ndizomvesa chisoni kwambiri kuti nthawi imene amene ino mmasatira ku Ombudsman kunali achibwana, pakana achibwana aja anafika pochoka ku Ombudsman koma mwana uja akuvutikabe ali ndi zaka 10. Ayiyendesa nkhani pakana 2001 nene choncho pakana cheke chija ndikutuluka. Cheke chija chitatuluka chinapita kwa DC kuzomba malo mopita kwa DC kumachinga. Ndiye mwana wa nsikana tuyo waendera defi graduate ya amayi yache amene anamwalira 1995 akugwira ntchito pa Nyambi Health Center kumachinga. Ndingakuuze ni amalawi kuti simungakhulupirire pakana lero ndalama jasi zinatulukebe. Wakapita kuzombako amangotukwanidwako kumanena kuti kuno failo siti kuiona. Chikhaliyeni chochekecho chinapezeka ndithu cheke namba 05377 cha Malawi government. Cheke namba 05377 adachitumiza kuzomba kwa DC azomba. Pakana DC azomba wafika kuchoka mwana uja sanalandire ndalama zaje. Ndizomvesa chisoni kunena kuti after 30 years muntu sanalandire ndalama graduate ya amayi yake. Kodi muli inu mungamve bwanji? Izi ndizimamene timanena kuti kuno corruption ku Malawi kuno yakula kwambiri, anthu akuberedwa. Ndipo sikana amene ikupanda kusatira ndalama zimene zingakhale sanalandire. Ndipo sizikana ziwika chifukwa ndiye kuti wina akanakazimangira nyumba. Andi ndalama zitu kalekalero ati inali almost 18,000 chifukwa ndi 17,000 chakuti. Ndalama ili ndi value. Kodi sikana amene ndalama imene izakavumbuluka azampasa aboma yomweyo kapena value ya lero. Izi ni nkhani zina zimene omenyera maufulu mabungwe munayenera mutengepo gawo komanso maloya achikazi muthandize mwana ameneyi walephera pakana sukulu ndalama za amayi yake zilipo. Alipo ena ngati amene wawa Amartha Macheso ambirimbiri amene ndalama za makolo wawo pakana lero ngakhale pension sizimaziwika. Ana ambiri afika pakana makolo wawo kumwalira yonso ndikukula ndikumamwalira koma ndalama zawo ndikumakhala kuja kumatchedwa kuboma. Choncho ndimati ndikuziwiseni amalawi kunena kuti mukamamva kunena kuti ukapolo ulikobe kuno ku Malawi muzikhulupirira ukapolo ulipobe. Martha Macheso wasakasaka ndalama ya amayi yache anesi apa Nyambi Health Center. Uko kuna mandanje uko kuchokera 1995 pakana Ombudsman ndikuirowerera nkhani pakana ndikuzachipeza cheke chija mu 2001 cheke chija ndikuchipeza kwa DC azomba kuti chinapita kumeneko koma osapasidwa pakana lero chinabedwa kumeneko anakachikasha ndipo anthu anagawanapo ndalama ndipo anthu ena analemera chifukwa nthawi imeneyo 17,000 inali makobiri woopsa kwambiri. Izizi tikungofuna tikuuze ninu andale kuti nthawi zina mukumazuza anthu. Taona nimene wazuzukira sikana ameneyi. Nkhani yachiwiri ndiyokhuza truck driver yomvesa chisoni amene ali ku DRC ochokera ku AAC Trucking amene wawa anyamata amene alipo opambana 20 anatumizidwa ku DRC kukachita deliver katundu. Ndipo kumene kuchako anapasidwa aliyese 40,000 akhalako mezi 3 pakana tikunena pano pasanabwerere
maviza akuvuta, mazi kulibe, chakudya kulibe, akaimba kuno foni kumuzi kuwayimbira AAC tracking amene amagwira ntchito limodzi ndi anabira chifukwa matraki ali nawo kumene kundi anabira. Koma inu kuona ma conditions ya anthu mene akukhalira matraki drivers, abale anga anthu akuzunzika muno m'Malawi. Anthu kukakhala ku dziko la Enyake miyezi itatu osapasa allowance, anango apasa 40,000 emene akapita pakana lero sanawapase china chilichonse. Kodi ngati anthu asimukufuna kuti muziya wathandiza, osangowachosa ntchito bwanji, osangowauza kuti azibwerera bwanji, ati akudikirirabe katundu kuti azapezeke, azanyamule azibwera kuno kumuzi. Chikhalino chima driver amene anabira ogwira ntchito ku AAC akuzunzika koopsa mu dziko la eni. Tikunena pano ngakhale mazi kulibe ku DRC ko, ngati angapezeke ndikuti amayenera agule, koma alibe ndalama ma truck drivers, chakudya alibe, mabanja awo akuvutika kuno kumuzi. Izi zofunika kuti aboma muyang'anire zimene zimakamaka unduna woona za ntchito. Anthutu akuzunzika m'Malawi muno kwambiri. Nkhani zikulu lero ndi zochokera ku Ministry of Health, makamaka ku jakumachedwa ku Central Hospital, Kamuzu Central Hospital, makamaka kuja kumachedwa ku Lilongwe Institute of Orthopedic and Neurosurgery. Kumene kuko aza umoyo akuzunzika koopsa ndipo akudandaula chifukwa kumene kujako akugwirako ntchito ngati ndi a private yeti analembedwa ndi boma. Koma inu zimene zikuchitika kumeneko kilina lato kumamposa nesi kumbali ya ma allowance. Ndipo anthu amene wawa amene amagwira ntchito ku Lilongwe Institute of Orthopedic and Neurosurgery ngakhale olomwayi wopita ku workshop samapasidwa, olokuti akachita upgrade maphunziro awo sizimatheka, olokuti kapena mwina alandire mabonus amene amayenera azilandirira mwezi ni mwezi sizitheka, amwina ngati akachita mwayi amalandira after 3 months. Choncho pokoti munthu angagwire ntchito bwanji. Choncho anduna aza umoyo mukuyenera muziwe kunena kuti anthu akudandaula koopsa. Andi umoyo umene undu umene umapangisa kuti anthu azikhala ankhanza, kumapangira nkhanza anthu odwala. Andi mukayiona ijeni imene department imene ndiyofunikira kwambiri pa umoyo wa munthu, andi pakufunikira kuti anthu ake azikhala pa umoyo wa ubwino. Anditi zimene zizozunza manesizi sizikuchitikatu ku Kamuzu Central Hospital kokha, mupite ku Queens, mupite ku Mzuzu, ndiye mupite muzipatala za ma district. Anthu ogwira ntchito za chipatala akuzunzika koopsa. Kaye awa okolopa amavala za griniwa. Ena wanayamba anatenga matenda kuchokera kwa ma patients. Koma ayi ndithu nthawi zina munthu amakhoza kuzibaya mwangozi akuthandiza patient ndiyeso ndikutenga matenda. Koma ku Malawi kunoko ayi samaganizira andalewa welfare ya anthu ogwira ntchito za boma, especially anthu aza chipatala amene ali there to save lives of many people. Anayenera anthu amene wa even salary yawo izikhala yabwino. No wonder anthu ambiri ogwira ntchito za chipatala ophunzira bwino amathawa ndikupita mayiko akunja chifukwa cha nkhanza zimene zimachitika kuno. Andi katinso kuli kwina ndi ku Ministry of Education kumene kuso anthu akuzunzikako koopsa makamaka ku Blantyre Urban. Kumene kuli maziphunzitsi a IPTE 12 amene anayamba ntchito 2019. Ningakuze ni Amalawi molimba mtima kuti ineyo ngati mphunzitsi sonale pajati inetu ninali sonale mphunzitsi ndimadziwa zimene amakumana nazo maziphunzitsi amakumana ndizo khoma kwambiri. Simungakhulupirire kuti maziphunzitsi a IPTE 12 amene anayamba ntchito 2019 pakana lero ndalama zawo zochokera November December sanalandire. Akapita kuja kumachedwa ku Old Town Hall imene ili Blantyre amangouzidwa kuti tikudikira ma auditors 2019, tikudikira ma auditors 2020, 2023, 2024, 2025. Boma ndi ili linalowa likufuna lizipitali anthu sanalandire ma salaries yawo.
andi chikhalire nicho ma districts ena ngati Nsanje, Chikwawa, Mulanje, Mwanza, Neno, Tcholo analandira ndithu ndalama zawo maziphunzitsi amenewa a Ipto 12 koma Blantyre Urban sanalandire pakana lero andi zikuchita kuonekeratu kuti akuluakulu aku education makamaka imene imachedwa kuti Blantyre Urban office anaba ndalama mamiliyoni amaziphunzitsi a Blantyre andi iyi yoopsezana kuti anthu asamapange strike mwina ndi imene ikuwapangisa maziphunzitsi kuti aziopa koma chilungamo chake nchonena kuti maziphunzitsi a Blantyre Urban amenenso akunyozedwa lero ena agwira ntchito over 10 years sakupasidwa ma promotion anthu akumeneko akutengedwa ngati ndi agalu andi mphunzitsi ndiofunikira kwambiri pamafunikira kuti anthu tizisamala kuti munthu achite bwino mwana achite bwino amafunika mphunzitsi andi ngati tikufuna kumayamba kumapanga nkhaza maziphunzitsi tiziwe kuti dziko linolo silizakhala ndi tsogolo labwino lizakhala ndi zigawenga zokhazokha chifukwa maziphunzitsi zosatira zache amangowaula olokumakhonzesa ana kuti azikapita m'makalasi ena chifukwa chokuti angopanga zimene zichipsera mtima izi zikupangaso zimenezinso zikuchitika kulilongwe private schools kumene amwenye amangoopseza maziphunzitsi achikuda basi cholinga kumanena kuti ngati mwana wako sakhonza ndiye kuti iwe tizakuchosa ntchito aziphunzitsi achapopanga mantha amangoakhonzesa ana aja olokukaona kulilongwe private school ko makirina amakadyera m'matoileti kuopa kuti akalipira and even amwenye ena obwera kumene koko simaziphunzitsi anangochoka kwawoko kumango anamizira kuti ndi maziphunzitsi akulephera mwana kuti alembe zina lache mwana uja kuti mwina amangolankhula chizungu chifukwa cha ana ambiri masiku ano angolankhula chizungu koma kuti achite perform mkalasi ndi zosiyana kwambiri zovuta mwina atu waku secondary kumene koko headmaster wakumene ko headmaster waku secondary kulilongwe private school ndi munthu wabwino kwambiri koma si waku primary amazuza anthu koopsa so izi zowabera maziphunzitsi mukanazisiya chifukwa maziphunzitsi a Blantyre Urban akuzunzika ena mbali inayi no promotion yeti boma lalamula kunena kuti aliyense amene waseva 10 years amuchite promote and ma districts ambiri apanga zimenezi not Blantyre Urban plus yaboso kuwabera anthu ndalama zawo za 2019 imagine November December sanalandire maziphunzitsi ndi uchisiru weni kumazuzana muno Malawi ngati ndalamazo ndi za amayi anu ngati ndalamazo ndi za ambuye anu pomwe ndalamazo ndi za boma andi ngati anthu analandira ama districts ena kusonyeza kuti ndalamazo zinatuluka koma anthu okuba ma president okuba ma ministers okuba mungokhalira kuba basi zikoli nimene zikukhaliratu chipena paliponse pali katangale. That is why Malawi sangatukuke Bon Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Njeza village TA Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.